Belaikana wana jaknai khayok jaknai mokoli mukti yorjak Bukhuk Khorok Sa Goli Rai kamini obahanyo Laita sora Mela wo ri phalnani nei thangmani ri phalbayei nogo kifil puro bini ri puthiri ri phalmani klai torok thangka klai torok mani bisingo jebo khorok sa sing mankhana taisa thangai kifilei naifimani gwerei kha ri obahanyo jara man tongnai rokno lukorokno koikha kabui kifilir nani bagui obahanyo bukhuk belaikeno wana ma singcha kabui kaka kokokhe sai tongja jakha obo koktomao saimangka bondono rang ri nawi se obahaike bo banik haikeba ustol dugan rok ri rok phalai tongjamani ajimung khlai tongjamani tabo sumung achaijak sabo mankha bukhukni ri abono dati dati kifil ri hnei saklai rikha didi report nokbar ang phuna mo doana je mane anu hui tong nai ang chu chu pa chu khai mai ni man ke na na chu ko so ke khai ma na bo luôn mà tôi kí thế cái chú số của mà ang mo ba ni ko jole do da ante kuno kare kuno jaga so bi kare kuno kare ang mo ba ni jole do mo ba ni bas ha bo de do ang ante kuno je kare ke to jome mo kare kuno kare ini parah apa orang nai ane parang ni kuli nai nya dia mana tong nai bisa sahaja ba di ang bas ko so ke mo na ji ga luôn mà tôi kí thế cái chú số của mas ba ingke tuh mas kanai malai mau tuh sedih yaklang bisa mau melan sih sekarang jenayo ini mungkin salah mana ane mungkin poti mana ya bro ma anu kumana dong nai dong ane konten nama wana anda kisah call kai jare ne ang mau baca saya dong mana mau baca pas kapori di dong mana ante kun sekedai ang tahu tuh kan kun semakhlai dia ante kun kamu apa sih? Abo ko sini ang Goli Rai no rum ko den bazani tabo ke bo ni bo kuno ang ko ko boro ka jak tong aporo boro bo kalai man thor malia muktirin jara te ja hayin ka sai malia kisang lo lagi no horono phiro ko thanga nai kya nai ma kre usrai mang nai sawo sab jani dehur mano malang nai thanga bai palsar bai tini sawo 150 ne ke takuro bokuro ma ka ge ang kontin amaro wana on amaro pun kaje ani kuno kanya lama sekere ya